Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuhunin i gam sungah hi ta leh leitung bup ah i en lehang gal kidona, lungkhamna, buaina, dahna, kahna om mah se leh eite in ah i omna munmun panin ah Pasian phawk a, Pasian thu sungah i nuntak ding hanciam ding hi hang. Haksatna zetna om hangin ah nisimin ah Pasian lungngai a, Pasian phawk a, Pasian itnate phawk tawntung a khat le khat i ki-it zawh nading hanciam ni. Tuni i nuntakpih dingin ah Pasian kammal lungngai lehang Lai Siangtho masa sungah ei teng khempeuh Pasian mai-ah kiniamkhiatin i nuntakna pilvang a i nuntak theih nading le Pasian sungah upnate, picinnate, a kip upnate i neih zawh nading ahi zongin ah haksatnate i tuah hangin ah hih leitungah tawmvei sung bek hi a, Pasian i hong itna, ni khat ni ciang amah tawh nuntak tawntungna nuamsa khawm ding hi cihte phawk tawntung a tha i lak dingin ah hong hilh hi. Tua man en lehang ei teng khempeuh pen Pasian i hong bawlsa, Pasian a i hih bangin Pasian itin, Pasian a, Pasian deihna bangah i nuntak ding tunin hanciam ni. Pasian le eite pen khat le khat kihuh diamdiam a, kiniamkhiat a i nuntak ding hong deih hi. Luka lian 18, a neu 14na en lehang, amah le amah a kiphat mite pen niamkhiatna ngah ding a, ahi zongin ah amah le amah a kiniamkhiat mite in ah lamsangna, pahtawina ngah ding hi ci-in ah i mu hi. Tua manin ah Topa Jesu nuntakna en lehang, Topa Jesu mahmah zong pen Pasian hi napi-in hih leitungah hong pai-in mihing hihna hong la-in, mihing suahna hong la-in ah kiniamkhiatna eite in ah i mu thei hi. Tua bek tham loin ah mawh nei lo hi napi-in ei mawh neite tawh kibangin, mawhna nei bangin haksatna, gimna, singlamteh tungah sihnate hong thuak lai hi. Ama nuntakna en lehang Pasian thu mang, a Pa thu mang in ah kiniamkhiatna thute i mu hi. Tua mah i nuntakna ei teng khempeuh Pasian mai-ah kiniamkhiat a, khat le khat a kihuh unau sanggamte i hi ding hanciam ding hi hang. Tua bek tham loin ah eite in ah i biakpiakna sungah en lehang zong khukdinin thu i ngen a, tua in ah bang lim lak hiam? Pasian i biakna, Pasian mai-ah kiniamkhiatnate zong i lahnate kimu thei hi. Tua man i nuntakna ah Pasian Topa Jesu bangin kiniamkhiatna lungsim i nei ding, khat le khat unau sanggam banga ki-itin kihuh diamdiam ding thupi hi. Pharisee-te nuntakna en lehang Topa Jesu pen gensiat ding, mawhna zong ding bek le lungsim hoih lohna a neihte uh i mu thei hi. A diakdiak amaute in ah biakinn sung ahi zong, kikhopna munte ahi zong a mun hoih penpente deih. Zi ah ahi zongin vanzuaknate, lamkate ah mite i pahtawi ding, mite phat ding ut uh hi. Thu a nget ciangin ah zong amau le amau kiphatin, ni kal khat sungin ni bangzah sung bang an ka tang hi, mawhna ka bawl kei hi, piakkhiatna ka sem hi ci-in amau le amau kiphat uh hi. Tua man tuni in ah eite khempeuh mawh nei ni mi i hih bangin Pasian mai-ah kiniamkhiatna, khukdina, i mawhnate thum a i hih ding hanciam ni. Tuni Lai Siangtho masa sungah Pasian in ah a kiphasak mite, a kiliansak mite pen nawlkhitin, a kiniamkhiat mite pen hehpih hi, kem hi, thupi sa hi ci-in ah i mu thei hi. Tua man ei teng khempeuh kiniamkhiatna lungsim tawh ei teng khempeuh Pasian itin khat le khat a kihuh, a kihehpih siamte i hi ding hanciam ni. Tua bek tham loin ah note pen daitakin om un, om khinkhian un, ahi zongin ah pilvang un. Bang hang hiam cih leh note gal dawi in ah note hong nek ding hong zongzong hi ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua man ah a gilo mahmah humpinelka in ama nek ding an ganhing dangte a zon bangin note i gal dawi in ah note hong zong hi. Tua man eite khempeuh pilvang taka i om ding kisam hi. Tua man eite khempeuh i nuntakna ah kim le pam ah mihingte i gensiatna, kona, hi ta leh dawimangpate, dawimangpa i nasepna, muh theih loh nasepna, zetna tampi tak i nuntakna i tuak kha ding hi. Topa Jesu nuntakna mahmah en lehang zong mihingte gensiatna, kona, cilphihna thuak bek hi loin dawimangpa nangawn in ah sehnel gamah antang i am laitakin a ze-etnate i mu thei hi. Tua man ei teng khempeuh pilvang taka i nuntakna ah i um ding, i nuntaknate Pasian a hi cih phawk a, Pasian tungah a kinga Pasian tanu tapate i hi ding le Pasian sungah upna picinnate i neih ding thupi hi. Topa Jesu hih leitung a hong pai, cinate damsak, khelbaite pai theisak, bengawngte khua zasak, khua mu lote khua musak hi. Ahi hang ama i nuntakna a sepna khempeuh en le hang, na upna in hong damsak hi, na upna in na mawhnate hong maisak hi, pai in ci-in ah kammalte i mu hi. Tua in ah upna picinnate i neih ding. Tua bek tham lo ah Topa Jesu in bang ci hiam? Note upna pen antang, ankam tang cia khat pha leh, hih lai-a singkung, hih lai-a mual pen hua tengah kikhin in, hiah om in ci ci lecin na thu hong mang ding hi, ci lai hi. Tua i nuntakna ah Pasian i up tawntung ding. Abraham bangin ah Pasian tawh upna nei-in cihtakna i neih ding. I leitung haksatnate a om hang, zetnate om hang, innkuan sung, veng le pam, gam sungah bawlsiatnate om hang, Pasian i upna pen i khahsuah lo ding. Len tentan a Pasian tungah cihtaknate i neih ding thupi hi. Hih leitungah i haksatnate pen i haksat i tuah lai hang, i tuah laitakin ah sawt mahmah i sak hang, nopna i ngah ciang tua haksatnate pen tomkha kal tawh kibang lel hi. Tua manin ah Misiangtho Paul in ah, hih leitungah ka nuntak ka haksatnate pen ka et kik ciang, mailamah ka ngah ding Pasian vangliatnate tawh ka teh ciangin ah bangmah hi tham lo hi, ci a gen bangin, i nuntakna i haksatnate tawh beisak lo, Pasian mangngilh loin, tua sang Pasian phawk a, mailamah i ngah ding thupha, Pasian hehpihnate phawk a, i haksatnate zong hangsanin lawp a, deihtakin ah i phuk zawh nading hanciam ding hi hang. John a lian 21, neu 1 pan 14na en le hang, a lungkham mahmah, a dah, a lungkia Topa Jesu nungzuite tungah, amaute in ah Topa Jesu um nawn lo ahih manin bang hih ding thei lo, ngabeng dingin ah pai uh hi. Tua lai-ah Topa Jesu va kilang hi. Tua manin ah Topa Jesu amaute a kilat ciangin nungzuite in ah, aw, hih Topa hi, ci-in ah thei hi. En le hang hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu pen a nungzuite kiangah kilang hi. Hopih hi. Amau dingin ah a zing an nek dingin ah gingsak hi, bawlsak hi. Nungzuite in ah amah pen thei hi. Ama thugen bangin ah mang hi. Ama gen, a man mah bangin ah, ama gen bangin a ngasiahnate nga tampi man uh hi. I nuntakna ah haksatna, lungkhamna, dahna i tuah ciang Pasian tawh kinai lam, Pasian i gei-ah um lam phawk semsem ding, amah mu thei semsem ding, amah it thei semsem ding, ama hong gennate mangin zui a hi lehang, a eite a dingin ah vantungah nekkhawmna, nopna ei a dingin hong kigingsak ding hi. Tua manin ah i nuntakna amah i phawk tawntung ding, i up tawntung ding, amah tungah i kingak ding, i cihtak ding hanciam ding hi hang. Lungdamna Lai Siangtho sungah en lehang, Topa Jesu nungzuite kiangah, mun tuamtuam ah, leitung mun khempeuh, leimong ah pai unla, Pasian thu, lungdamna thu tangko un. Thu um mite tuisawpna na pia unla, gupkhiatna ngah ding hi. Um lo mite in ah tuisawpna ngah loin, amaute in ah thukhenna thuak ding hi, ci-in ah i mu thei hi. Tu-in ah ei teng khempeuh tuisawpna a sang khin, Pasian thu a tangko ding, a nuntakpih ding i hi hi. Tuni Misiangtho Mark i pawi ni zong ahi mah bang, amah in ah Pasian thu bangci tangko hiam? Nungzui Peter-te, Paul-te nungzui in, amau nasepnate huh in, amah in ah amau i sep gente, lai ciaptehnate tawh tuni in ah Lungdamna Lai Siangtho i neihna in ah, amah lungdamna thu tangkona, ama nasepna hi, ci-in ah i mu thei hi. Tua manin ei teng khempeuh in zong i upna, ei sepna, ei siamna tek tawh lungdamna thu a tangko zote i hih zawh nading, Pasian i itna, i gamtatnate tawh, mi tungah hehpihna thupha i bawlnate tawh pen lungdamna thu, Topa Jesu in ah mun khempeuh ah pai lungdamna thu tangko un, ci-in ah hong sawl bangin, ei teng khempeuh in ah Pasian thu a tangko tawntung zote i hih zawh nadingin ah hanciam ciat ni. Pasian tungah kingak upna picinna a nei zo tawntungte i hih zawh nadingin ah hanciam ciat ni, ci-in ah tha i kipia nuam hi. Lungdam mahmah hi.